Happy birthday, Nong! Nong! Improve na kayo ang imong gawas karon. Salamat kayo kay Lapi na baging kanabot sa mong pangagikataad lang. Labi na panglawas sa imong adlaw-adlaw nga usahay magreklamo man nga sakit imong pan likod basig namuan na gina. Salamat ka. Padayon yung may pagpungalit mo aron mataas-taas pa ang kinabuhi nimo. Kung may ka, enjoy ka karoon kaya na yung mga anak. So, apil me na adire na kinaot sa kayuhan. Happy birthday. Happy birthday, Nong! Salamat sa Ginoo, Nong. Itagaan pa ka niya o maing lawat taas nga kinabuhin. Gusto man na mo nga muli ang tanong. Pero di pwede kay way bubantay sa mga bata way ubagay si Jinjin ang trabaho naman. Di may makakuan nami. Di pa dala diha namo ni Tintin. Gamay nga regalo. Pero inasing-kasing na mong paghatag yan ni Nong. Salamat kayo. Nagitagaan ka sa Ginoo. Okay. Cut! Happy birthday ng Oscar. No, pag dali og kaayo nung kay puhon mag-abot ka ta dito sa reunion. Puhon. Tagaan pa tag kabasbog sa lawas. Kaning kamot yun nung. Mag-abot pa ta puhon. Daghan pang katuigan nga moabot. Nga magkauban ta puhon. Kaning kamot. Happy birthday. Happy birthday, Pam. Paayo. Enjoy your day. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Lolo Oscar, and wish for more birthdays to come. Okay, happy birthday, Cole, and wishing more birthdays and good health. Ay lang kalimot og ampo sa Ginoo and be happy. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Papang Oscar. God bless. Pasensya kay wagid mi kauli kay sa amin nga daghan man og kaning kapulian, nagdungan-dungan gid karong adlaw. Unsa may tawag ni Papang Oscar? Ngiti sa mga. Happy birthday. How old is he now? 84 mas Papang. God bless.